Halo semuanya, perkenalkan saya Ihsanuddin Octavian, mahasiswa pendidikan guru sekolah dasar Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Negeri Yogyakarta angkatan 2018. Saat ini saya sedang melaksanakan program kuliah kerja nyata di desa saya, Dusun Rombo 2, Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Gunung Kidul, Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Kemudian pada kesempatan kali ini saya akan membawakan materi mengenai edukasi terbaru COVID-19. Selamat menyaksikan. Materi yang akan saya sampaikan adalah etika batuk. Etika batuk terdiri dari 5 tahap. Yang pertama adalah gunakan masker. Oke, diingat apabila merasa batuk atau sering bersin-bersin, jangan lupa menggunakan masker atau jangan ragu-ragu dengan masker meskipun di dalam rumah. Yang kedua adalah tutup mulut dan hidung dengan lengan bagian dalam. Bagian ini ya, sebagian contohnya adalah seperti ini. Oke, yang ketiga adalah tutup mulut dan hidung dengan tisu ataupun kain yang tipis dan halus. Oke, yang keempat adalah jangan lupa membuang sampah tisu pada tempatnya. Usahakan tempat sampahnya tersendiri ya, lebih baik menggunakan kantong plastik seperti itu. Kemudian yang terakhir, yang kelima adalah cuci tangan dengan air mengalir dan sabun selama 20-30 detik. Terima kasih, semoga ilmunya bermanfaat. Sampai jumpa di lain kesempatan.